saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 30 mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwala maũvoo kwa nzĩa ya meko. Eka twamba ũkũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũvĩa wa Isalũ kũweta no ũmwĩkĩe Gachagua mbĩnĩ eethĩwa na mavĩtyo ma kũvangĩthya maandamano. Atongoi ma ũlei kũendeea kũtũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto kwa kũawa kwa ene nthĩ na ũlũsani kwĩkinyĩa. Kithure Kindiki kũweta silikalĩ ta yĩwie kĩoo kya mwene nthĩ ateo ndĩtĩkĩla maandamano ma wanangĩko. Na spika wa Kitui Kinengo Katisya kwenda kanisa ũvoye mbunge na silikalĩ ya Kitui ithũkũme syĩ mũamba. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũnengelelye mawoni maku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Mũnene wa maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli DCI Mohamed Amin nĩwaweta kana vai na kĩndũ o na kĩmwe kĩũsiĩĩa silikalĩ kũmwĩkĩa mbĩnĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ethĩwa ũkunĩkĩli woo nũkũmũkonany'a na kũvangĩthya na kũũngamĩa maandamano ma kelĩ ma Gen Z ala manatwaĩiwe Wakatatũ mũvĩtu. Aiweta Gachagua e ungu wa mĩao ta mwene nthĩ wa Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo mawĩkalonĩ moo manene, Amin nĩwaweta ũkunĩkĩli kũkonya ala manavangĩthĩtye maandamano aa nũendeeye, na mbikĩa vau nĩmekĩĩte mbĩnĩ andũ 885, na katĩ woo no avũthũ matanamba kũthakw'a kotinĩ. Joseph Kĩtheka ena ĩlivoti. DCI Mohamed Amin nĩwalũmĩĩlye silikalĩ ĩtambũũkye kũũ kwa yu kwa mĩao kũvikĩa mũtongoi w'onthe ũla ũkunĩkĩli ũũmũkonany'a na kũvangĩthya vamwe na kũũngamĩa maandamano aa. Kwĩanana na Amin nĩ kana kwa oyu ũkunĩkĩli woo nĩũendee kũsyĩmana na list ya atongoi kĩvathũkany'o, eiweta ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akwatĩkana kĩlingisinĩ kĩĩ akeekĩwa mbĩnĩ nĩkwĩthĩwa e ungu wa mĩao ta mwene nthĩ wa kawaida. These actions were not by any means spontaneous. They were orchestrated, and we are actively pursuing the key planners, the mobilizers, the financiers, and the facilitators behind this kill, and they will be brought to justice very soon. It is not true that we have summoned Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua does not enjoy any immunity against prosecution. He is subject to the laws of the land. If in our investigations he is found to have been involved in any criminal activity, perpetrated any criminal activity, aided or abetted any criminal activity, then appropriate action will be taken against Rigathi Gachagua. Amin eweta kũvikĩĩa oyu esilĩlw'a 885 nĩmekĩĩtwe mbĩnĩ maikonanw'a na syĩko syĩ ũtee wa mĩao ĩvindanĩ ya maandamano aa, vala katĩ wa aa 448 nĩmavikĩtw'e kotinĩ na kũsikatĩwa mavĩtyo kĩvathũkany'o. Esilĩlw'a 37 nĩmo meteelete kũthakw'a kotinĩ. 485 individuals have been arrested in connection to what happened on June 25th. Of these, 448 have already been charged in court and 37 remain under active investigation, some pending further custodial hearings. The charges range from murder, terrorism, rape, gang rape, arson, obstruction of police officers while on duty, breaking and stealing, robbery and as well robberies with violence, stealing from locked motor vehicles, incitement to violence, handling stolen goods, malicious damage to property, and possession of illegal firearms. Kwĩanana na DCI Amin nĩ kana ũito wa maandamano aa, kĩeleelo vamwe na wanangĩko ũla ũnakũsĩĩwe ve na itumi syonthe kwonany'a aa maine maandamano mena kĩeleelo kĩseo, na kwa vanene manaĩ na kĩeleelo kya kũvĩndũa silikalĩ kya vinya, ũvathũkanu na mĩao. Evidence indicates that the individuals were strategically mobilized and transported, particularly into Nairobi, from various parts of the country, not to express their legitimate grievances, but to execute a well-coordinated agenda of disruption and violence. From the activities and from what we witnessed, people looting and destroying public property, people attacking police stations, burning government institutions, destroying critical government infrastructure. I mean, how will we define such characters if they are not hell-bent on causing anarchy in our country? Which is, and if somebody causes anarchy, then in my own interpretation, that will be synonymous to an attempted coup. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Atongoi ma ũlei evo Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Martha Karua nĩmaendeea kũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kumanwa na kũawa kwa ene nthĩ, ũtongoi mũthũku, vamwe na kũemwa nĩ kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya na vandũ vake kũeka ũlũsani wĩkinyĩe. Maineena kũya Narok, atongoi aa nĩmaweta kana silikalĩ ya Ruto nĩyo ĩendeeye na kũteka andũ nyala ala meũleana na ũtongoi wake na ĩngĩ kwĩthĩwa mate na tei na mwene nthĩ. Vala ĩngĩ maumya ũkany'o kwĩ silikalĩ ĩũlũ wa kwĩkĩa Rigathi Gachagua mbĩnĩ, maimũkonany'a na kũvangĩthya maandamano ma ene nthĩ kana kũvĩngĩĩsa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027. Caleb Kyalo nũkũelesya. Mailepie pookin. Mailepie pookin. Nikijo nyoo. Mũseũvya wa ndeto nene ya one term ĩla ĩkũnenga silikalĩ ĩvinda yũmũ, mwene kĩvĩla wa kyama kya DCP na ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ akĩvika Narok, ndeto ya one term ĩkĩthokw'a nĩ ene nthĩ ma Narok na ma mbaĩ ya Kĩmasai. Tumekuja kusikiza ground. Tumekuja kusikiza nini? Ground ya Narok inasemaje? Narok mnasemaje? Narok mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto! Wewe Kasongo! Wewe Zakayo! Wewe mtu ya kutenga! Wewe mwizi! Mwizi ya mashamba ya Masai! Harambee! Kasongo ni mwizi, si mwizi? Nani ameiba mashamba ya Masai? Nani ameiba mashamba ya Masai? Nani ameua Gen Z? Gachagua ndaneteelya. Tukianzia hapa Narok, huyu Kasongo asipofukuzwa, ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Pale holding ground, pahali ilikuwa ya kuweka ng'ombe ya Masai, eka 100,000 Kasongo amechukua. Pale Masai Mara ameshikana na gavana, wameiba shamba 5,000 acres. Vaa akĩambĩĩsya ũneeni ũngĩ wa mashemeji, akĩmeta andũ ma Narok na ma mbaĩ ya Masai ta athonua. Hai mashemeji! Mashemeji hai! Mashemeji hai! Mashemeji wapendane wasipendane? Mashemeji watembee pamoja wasitembee? Mashemeji waongee wasiongee? Mashemeji watafute serikali pamoja wasitafute? Ndio niite kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya Mlima Kenya kutafuta urafiki na mashemeji yetu wa Maa. Mumekubali watu ya Maa tukae pamoja? Watu ya Maa mumekubali? Tupendane? Tuoane? Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nake akĩthingĩlĩla kana silikalĩ wa Ruto nĩwaĩlĩte kũeka kũaa mũika wa Gen Z. Tunasema hatutakubali vijana kuuawa, wale ambao wameshikwa juzi, wameshikwa kila mahali. Usiseme, ati mtu anasema kule, anasema watu wametoka sijui Murang'a, wametoka Nyeri, walitoka Kenya kila mahali. Hapa Narok si mlikuwa na maandamano? Wangapi wanasema mlikuwa na maandamano hapa Narok? Mũatĩanĩo woo nĩ wa kũsĩĩa ndongoi kĩvathũkany'o ta Martha Karua, Justin Muturi na ndongoi ingĩ vaa Narok ikiendeea na ũkosoa silikalĩ wa oyu. Vile naona Kasongo akiendelea, anataka kuharibu nchi ndivyo aweze kudeclare state of emergency. Ameona ya kwamba Kasongo ameona siku zake ziko karibu kuisha. Mimi nimesikia William Ruto akisema eti kuna watu wanataka kutumia Gen Z eti waweze kuangusha serikali yake. Wamesema eti there's an attempted coup, kwa hivyo lazima vijana Gen Z washikwe. Leo kutoka Narok tunataka tuambie Bwana William Ruto, hatuna haja ku overturn or to overthrow your government. Sisi tumekubali Ruto akuwe na one, one. Ingawa wananchi wanataka half term, sisi sote tumesema Ruto ni one. Murkomen lazima aende nyumbani. Lazima aende nyumbani. Hakuna vile mtu anasema ya kwamba raia wapigwe risasi na aendelee kukaa katika ofisi ya umma. Lazima aende wapi? Murkomen aende wapi? Hiyo ndio sauti ya wananchi. Mnasemaje? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kama Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩwie kĩĩo kya amũika ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo na nĩkũsũngĩa maũnyungunyĩsyo ma Kenya. Kindiki aineena kũya mĩtambonĩ nĩwaweta ene nthĩ mena ũthasyo wa kwĩyĩelesya na kũweta kũla meona ũtongoi wĩna thĩna, mevo maũndũ ma ũlũsani, ũneeni ũla wongelwa vinya nĩ atongoi angĩ mayendekethya kwĩkĩwa kwa mũtalatala kana mĩao ya kũlũnga maandamano. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Noma si noma. Fire si fire. Aineena kũya mĩtambonĩ kĩlungu kya Kathiani, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩthukĩĩsye kĩĩo kya amũika na ala manethĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo na nĩkwĩthwa ithĩnĩkĩa mathĩna aya na kũmosa na ũito. Sisi maneno ambayo vijana wamesema ambao wangetaka turekebishe, nataka niwahakikishie vijana wetu katika taifa letu la Kenya, tutajitahidi kusikiza maoni yenu na kuyatimiza. Tumesikia mnasema ya kwamba mungetaka mambo ya ufisadi yapungue na wizi wa mali ya umma. Kweli si kweli? Mumesema mungetaka tuwe na heshima kwa wananchi, na mumesema pia vikosi vyetu vya usalama mungetaka viwe na uhusiano mzuri na wananchi, visidhulumu wananchi. Kweli si kweli, jameni? Kindiki aiweta kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kana mawendi ma mwene nthĩ nĩmathengeanĩa na ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kĩeleelo nĩ kya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũma ũndũ vaĩlĩte na nĩkwethĩwa na mũuo. I am here to confirm to you, we are taking that input very seriously. We are listening and we are going to reform as much as we can to make sure we align the governance of this country with the interest of the public, including our young people. Makanisa yetu, mimi nashukuru makanisa mengi yamekuwa yakiombea amani, mazungumzo, kusikizana na kujaribu kutatua shida za taifa kwa njia ya amani pasipo vita. Nawapongeza. O na ũu wĩ vo, nĩwaweta kana silikalĩ ndĩsa ĩtĩkĩla mũuo wa mwene nthĩ kũlikĩlwa nĩ nzangili ila silikĩte maũndũnĩ ma maandamano kana mĩatĩanĩo, kana kũleela maũndũ amwe makonetye ũvungũlo wa mũuo na ũsangili kũtonyeleela katĩkatĩ wa mwene nthĩ. There is a difference between democracy and anarchy. Democracy ni kujieleza. Democracy ni mtu kusema, "Mimi natofautiana na serikali," ama kukosoa serikali, useme, "Hii jambo la ufisadi, hili jambo hatutaki," na kuandamana na kujieleza. We don't mind if our popularity is affected by protecting Kenya. But we cannot step back and leave this country to anarchists. and those people who don't believe in the peaceful resolution of national problems. Ũneeni wake waendany'a na wa ayumbe kauta ala maweta kana no nginya mbunge ya katĩ ĩendee na ũsukuma mũtalatala wa kwĩkĩa mĩtalatala kana mĩao ĩla ĩkatĩĩwa ĩla ene nthĩ matwaĩsye mĩatĩanĩo na maandamano. Ni lazima tutengeneze sheria ambayo itatuelekeza vile tutafanya peaceful and unarmed processions and protests in our country. All civilized nations and democracies, that is what happened. And I want to say and confirm that when the Ministry of Interior finishes with the work they are doing to draft a draft law, the National Assembly is ready and we are willing to ensure that we legislate a law that will ensure that in future, and not in the distant future, that we can have peaceful demonstrations, processions and picketing in our country without any loss of life or without any loss of property. Lazima sisi kama bunge, lazima tusupport mswada wa bill ambayo itagovern mambo ya demonstrations. We have to know the where, the how, the what time, the place, the manner in which these demonstrations must happen. Somebody at the end of the day must be accountable. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya atavany'a ma ndĩni ya Kiislamu, CIPK, nĩyenda minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen avetangwe mũveani ũũ kumanwa na ũneeni wake wa kwenda maovisa ma volisi maathe ene nthĩ ala meũthengeea kĩsesenĩ kya volisi ĩvindanĩ ya maandamano. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Sheikh Abdallah Ateka, nĩmaweta kana ũneeni ũla Murkomen ũnaumisye kwĩ Wakana mũvĩtu kĩsesenĩ kya volisi kya Kĩkũyũ ndwaĩlĩte kwa mũtongoi wa silikalĩ wa ndeve yake. Angelina Musee nũkũelesya. Aineena ovisinĩ wa nzama ĩĩ ya CIPK vaa kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa nĩmatũla mũtĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kumya ũneeni wa mũthemba ũsu kavindanĩ kala newe wĩkwatĩtwe nĩ Akenya kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwakwatĩkana. Hiyo ni mambo ambayo waziri kama huyo, na ni kiongozi, anasema tena mbele ya watu ya kamera, alafu anasema kwamba alielewa kwa njia mbaya. Alielewa kwa njia mbaya kivipi? Hata mtoto mdogo alisikia chenye Murkomen alisema. Hii mambo ya kusema alielewa kwa njia mbaya sio sawa. Kwa hivyo, hatuungi hiyo mkono bwana. Ni jambo ambalo la aibu sana kwa mtu kama huyo, mtu ambaye ni lawyer msomi, kuweza kutamka matamshi kama hayo na akiwa kiongozi. Na hiyo docket ambayo ni muhimu sana, sensitive. Na wanasiasa tunawaambia, tafadhalini, nyinyi muko katika usalama na munalindwa, specially mbali walinzi wa kawaida, mwalindwa na walinzi binafsi. Munasababishia vijana wa maskini, vijana wa walala hoi, mama zao kumwaga machozi na kulia kwa sababu baadhi ya watu wanataka madaraka yao binafsi na ubinafsi wao. Atongoi aa yu nĩmaweta kana ethĩwa ndavikĩĩe kũvutwa, avikĩĩe kũthamĩĩsw'a mũvĩanĩ ũngĩ, nĩkwĩthĩwa ũũ wa ũsesei nĩũmũemete. Wito wetu kama baraza, tunataka kuwe na mazungumzo. Tusingoje Kofi Annan aje atukalishe chini kutuzungumzia amani. Kwa nini sisi wenyewe tusizungumze? Imeonekana maandamano hayakuzaa natija, bali yameleta hasara. Kwa hivyo, ikiwa maandamano yameleta hasara, tuangalie plan B. Plan B ni mazungumzo. Mazungumzo haya yawe ni yenye kuwahusisha pande zote ambazo wanazozana. Ĩngĩ yu ndongoi ii nĩsyamakũlya Akenya kũlũlũmĩĩlya mũuo nĩ kana ũkwati ũvikĩe kwaĩla vala yu maumanĩa vanene maandamano ma kyumwa kĩvĩtu na ala maetie wasyo mũnene. Nani wa kulaumiwa? Wanaolaumiwa ni wale ambao wameweza kuleta vijana kutoka Thika, kutoka Kitengela, kutoka sehemu nyingine. Kwa nini wanataka kuchoma nchi yetu? Mbona wanataka kuharibu kila siku? Mpaka watu wengine wamesema, vyombo vya habari za nchi za nje wanasema ile maandamano ya Jumatano lengo lake ilikuwa inaonekana kupindua serikali. Wakipindua watapata nini ndani? Nchi iliyopindua, baada ya kupinduliwa, nini imepatikana? Mpaka sasa miaka 30, 40. Kwa nini hamwangalii Sudan? Kwa nini hamwangalii Somalia? Kwa nini hamwangalii Congo? Nchi ngapi leo ambayo kwenye balaa? Wewe ufikiri hii raha na neema ambayo uko nayo saa hii utapata nchi ikipinduliwa? Kwa hivyo sisi hatuungi mkono Sheikh Abu Shrem kuhusu mambo ya Murkomen ambayo alizungumza. Hiyo hapo tunasema kwamba hata kama inawezekana, atolewe kwa hiyo ministry, apelekwe mahali kwingine kama sio kufutwa. Kama hawezi kufutwa, basi atolewe kwa hiyo ministry, atafute mtu ambaye ana busara. Tuliona Kindiki alikuwa pale, alifanya kazi mzuri sana kule, nini, North Eastern, kule Rift Valley, alifanya kazi mzuri, lakini sio mambo kutamka maneno kama mbele ya umma. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kinengo Katisya nĩwathuthya atongoi ma kanisa malilikane mbunge ya Kitui na ũvonge wa executive mboyanĩ nĩ kana kũthũkũma kwa me mwamba na ũũmwe vate ngusanĩsyo mwakanĩ ũũ twĩ ũkwata wa kĩilovia. Kinengo aineena kyathĩnĩ kya mũvothi wa kanisa wa Catholic wa Ikanga Kitui South nũwetie vai vata wa kũthũkũma na ngusanĩsyo katĩ wa ngava ii ilĩ sya silikalĩ, o tondũ mwandĩki witũ Lina Mũsangi ũkũelesya. Spika ũũ wa Kitui nũwetie kana mwaka ũũ wa silikalĩ wa 2025, 2026, ene nzĩ ta maĩle ũthũkũma na ũũ ũthuthya atongoi ma makanisa kũvoya ũvonge wa executive na mbunge ya Kitui no kenda kũthũkũma ĩmwe kwa ũu. County Assembly, tũnamũie kana maũndũ ma kaũ ithyĩ twĩkwenda. Myaka ĩsu ĩnavĩtie no mũnene kũneena kaũ mwingĩ mũno vaa mbunge, katĩ wa mbunge na county executive, na ithyĩ twasya maũndũ asu nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda kwanzĩa oyu kũendeea. Ithyĩ twaisye mafather maitũ, Father Mark, Father Cosmas na Father Kaleve na Father Mwendwa, please mũtũvoe, ve thĩna mũuo katika mbunge yitũ, ve thĩna mũuo katika mbunge yitũ na county executive yitũ, ĩla ngavana nĩmyo atongoesye, wĩse kwĩthĩa andũ ma Kitui mathũkũma nesa. Yĩla tũkwanzĩa kaũ na vateli myaka ĩlĩ, nĩndĩ budget ĩvĩtie, na budget yavĩta ya mwaka ũũ tũkwata wa kĩserikali, ĩĩ nĩmyo budget tũkamĩthũkũmĩthya twĩ na akili mbuu. Next financial year ũkethĩa mĩtwe yitũ yendie siasanĩ. So itũvoe mũuo, na ningĩ kanisa witũ mũtũvoe ta mbunge na ta county government, wĩse kwĩthĩa tũthũkũma nesa na mũuo. Wĩse kwĩthĩa mwana wenyu Sonko othũkũma vala mbunge athũkũma ena mũuo. O ta ũu Kinengo aweta amemba ma mbunge ya Kitui ungu wa ũtongoi wake ta matwĩte kũthũkũma me mwamba na serikali ya katĩ. Spika ũũ aweta vena vata wa kũkwata mbau serikali ya katĩ no kenda ene nzĩ kũkwata maendeeo. Because ithyĩ tumakya mbesa kwa national government, tũthũkũmĩthya kũno. Nethĩa no ũseo ũkwĩsa kwĩthĩa ithyĩ ta atongoi nĩtwathũkũma na serikali ĩla yĩvo. Na nyie naamũa ta mũndũ, na eshimiwa mengĩ maamũa, ma MCA maitũ maamũa, kana ithyĩ nĩtũũthũkũma na serikali ĩla yĩvo, twetee andũ maitũ maendeeo. Vate siasa. President wa Kenya etawa President William Ruto. Onethĩa athiana ata, onethĩa nũmwendete kana ũmũmena, nowe mũsumbĩ. Ngavana wa Kitui etawa Julius Makoa Malombe. Onethĩa ndwamũkũnĩa kula, onethĩa nũmũmenete, nowe ngavana wa Kitui. Nũseo serikali syonthe tũthũkũme nasyo, teko ũndũ ũngĩ tũkwete maendeeo kũu kwitũ. Ũkĩtuma ũkwona nyie nĩthĩĩte nĩ mũsalĩ wa mbee katika ndambũka ĩsu ya kũsukumĩa maendeeo kũu kwitũ, tũkwate malelũ asu twathiwe, tũkwate mĩnanda ĩsu twathiwe, na soko ĩsu twathiwe. Yavikia 2027 mbaitũ, mũikakũne kula ũndũ mũkwenda. Nũndũ nĩkwatya kana kĩla mũndũ e vano, kĩla mũndũ e kĩvande, ethĩaa na akili yake ya kũmanya akũnĩa ũũ. So, mwakilishi wa MP onea nesa, ũyu nĩ kũthũkũma. Ũyu tũthũkũme, Mheshimiwa Kaki athũkũme andũ make ma Kitui South, Mheshimiwa Sonko athũkũme andũ make ma Ikanga, kĩla mũndũ athũkũme wĩa wake, ngengele yakũnwa. Ũkw'o mũndũ e mũke mũno, asemba mũno, nũketaa kũnyalĩa nzĩanĩ na kũngama. So, ũyu tũthũkũmei, ngengele yakũnwa tũkakũna siasa, na kĩla mũndũ akete kĩvĩla kyake. So, maũndũ asu monthe mendee, nyie no kwasya mafather maitũ na kanisa witũ, endeei kũtũvoya. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ tũikunĩkĩla o amwe ma mawoni maku, nĩona mũndũ kwasya kativa Kenya kakaatĩĩwa kwĩthĩwa kwĩ kũseo, ndwona andũ meayũawa nĩ Simon kuma Kĩtĩse. Ũngĩ akasya nĩ mũtongoi Pato, asu maeke ũsumbwa Gachagua, ũla waetete goons kuma tene CBD, nowe ũvangĩthisye, na Kalonzo nowe tũũnenga kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka wa 2027. Ũngĩ akasya DCI Amin aeke kũtĩsya Gachagua, nĩtwĩsĩ ũtũmĩtwe nĩ Ruto ũmũmanthĩe makosa, manya kana ũnengetwe kĩvĩla kyu ũw'o wonekane. Anton Maũa kuma ngalĩko sya Mbooni. We naku wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye na ũkũmanyĩthya ene nthĩ 1000 kuma Kyũmanĩ na Masonga ila syĩ Masongaleni, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni nĩmakwata ũiiti ũte ndĩvi wa metho ũla waendeea sokonĩ wa Kyũmanĩ na watwaĩĩw'a nĩ makundi ma kĩene. Amwe ma ene nthĩ ala meĩ na mathĩna ma metho nĩmakwata mĩwani, angĩ mathĩnzwa metho, na angĩ makwata ndawa, na vala ala meĩ na mathĩna manene meũvikĩĩa kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o vate na ndĩvi. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Nĩ kavindanĩ kala ũmwe wa ene nthĩ ala mena mathĩna ma metho ũkwĩka ũkunĩkĩli nĩ kana kũmanyĩka ũiiti ũla ũmaĩle wa metho sokonĩ wa Kyũmanĩ Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni. Ĩseso ĩla yona mbee wa ene nthĩ 1000 matetheka na ũiiti wa mana vamwe na kũnewa mĩwanĩ ya mana. Mawĩwa Maũũ na Timothy Kamaa nĩ amwe katĩ wa ene nthĩ ala matethekea ĩsesonĩ yĩĩ. Nĩ na thĩna wa kwona mũndũ e vaasa, thĩna wa kyeni, na ĩla nalika vu noona matakĩtalĩ natendewa nesa, matakĩtalĩ maseo, na nasiw'a thĩna wakwa wa metho makwa, nasiw'a, na ĩla nasiw'a, nĩnanengwa mĩwani, nũndũ ndiosomaa nesa, nĩngwĩw'a thĩna wa kyeni, na ndionaa, ndiomanyaa mũndũ e vaasa. Na ĩla nanewa mĩwani ĩsu, nĩnathimiwa mĩwani ĩla ĩtonya kũiita metho makwa. Yu nĩngwona andũ me vaasa, ndiw'e mena thĩna wa kyeni, nĩngũsoma nesa, ndiw'e na thĩna. Ũu nĩendaa kwosa mwanya ũũ ndũngĩe George Mwangangi Foundation mũvea. Nalika vaa navakwatĩa mĩwani, na yu nĩona ndete nesa vyũ, ndena thĩna, nĩnene kuwa mbali. Kwoou ndi ũsukulu na kĩndũ kyu kĩiendee nĩ kĩseo. Kwoou tũiũvoya, nĩthu masimbanĩ, wĩthĩe kĩla vandũ vonthe nĩwatembea. Irene nĩ mũmanyĩw'a sukulunĩ ũmwe ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ na ũla ũneethĩĩtwe na thĩna wa kwona nesa na kũsoma na thĩna, thĩna ũla ũneethĩĩtwe ũikũsĩĩwa nĩ mwĩĩtu wa Diana John, ũla ũneethĩĩtwe aithiũũka masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kũkwata kĩliniki kya metho, ĩndĩ onthe matethekea ĩsesonĩ yĩĩ na kũnewa mĩwanĩ ya mana ya kũmatetheesya kwona. Nilikuwa na shida ya macho, nimekuja huku nikasaidiwa, sijauziwa lakini nimekuja kupewa miwani, kusaidiwa. Imenisaidia sana, nilikuwa na shida mingi sana. Kusoma, nikisoma namba zinashikana, kuona mbali, kuna vitu huwa sioni, lakini ninasaidiwa na George Mwangangi. Itaniwezesha kwa kusoma niweze kuelewa, ili nisome mambo yenye nataka nifikishe mahali nataka kufika, future yenye nataka kuwa, kitu yenye nataka kuwa nikiwa mkubwa. Ni vizuri nisome ndo nifikie hapo. Nikuwe journalist, nikuwe nikisoma. Nĩw'o nĩthĩĩtwe na thĩna wa kwĩkala matĩa na mĩwanĩ wa mĩwanĩ. Nĩnalea ũthooa mĩwanĩ ĩno nĩkwĩthĩwa kũu kwitũ twĩ na thĩna mwingĩ mũno, ũkethĩa ũyĩsa ũkwata mbesa ũmbany'e, ũmbany'e. Na nĩna syana, Ũithya kĩla nakwata, nĩuya twana, na metho mayendeea na kwĩkala o mailyĩ oou. Mĩwani ĩno yĩ mbesa mbingĩ, lakini namĩkwata mana. Nĩendaa kwasya twĩenda atongoi nthĩnĩ wa kĩsio kitũ mũthemba wa George Kavishe Mwangangi. Evelyn Mũeni, ũmwe wa ala matongoesye ĩseso yĩĩ kĩsionĩ kya Kyũmanĩ, na nĩwaweta nĩmoona vena thĩna mũnene wa metho kĩsionĩ kya Masongaleni na aiweta ĩkundi yĩĩ ya George Mwangangi Foundation nĩkũendeea kũkwatĩana na makundi kĩvathũkany'o kwaĩlya ũiiti wa ene nthĩ mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Kibwezi East. Mathĩna ma metho nĩ maingĩ kũũ nthĩ yitũ ya Kenya, na cataract yĩthaa yĩ leading. Cataract yĩthaa yĩ leading ya blindness, reversible blindness. Kwoou, o ũndũ namĩta reversible, ĩla mathĩnzwa, twasyũlya. Good. Ĩla twasyũlya nzee, twĩthaa twa reverse mũndũ ũsu back tũkwona nthĩ nesa. Kwoou, it's an impactful session. Services, they are very expensive, so I'm glad that the people in this community wamepata chance and for them to be able to get these services at a free cost. We will also conduct other camps late this year and also next year. Mũtongoi TV kuma Kyũmanĩ Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya nthĩ syonthe ila syĩ ungu wa ngwatanĩo ya UN syĩtĩkĩlane na mawendekethyo ma ũmbano ũla ũendee nthĩ ya Spain wa kũneenanĩsya ilovia sya maendeeo. Ruto aineena ũmbanonĩ ũũ nĩwaweta kana mwĩtĩkĩlano ũũ nĩ wa vata nthĩnĩ wa mwĩana wa maendeeo nthĩ yonthe, vala wakũlya vethĩwe na moalyũku nthĩnĩ wa ũũngamĩi wa ilovia ithi, kwĩvo kũlelangya kĩla kyendekaa nĩ kana nthĩ ikwate ilovia ithi, vamwe na kũolanga ũsyao kana interest yasyo nĩ kana kũolangĩla nthĩ kĩvathũkany'o mũkuo na kwaĩlya maendeeo. Your Majesties, the King. The Independent Expert Review on Debt, Nature and Climate, Kenya co-led with Colombia, France and Germany, exemplifies meaningful partnership for inclusive and sustainable growth. The outcome document also supports the global financing safety net, emphasizing governance reform at the IMF and mechanisms to facilitate easier access to precautionary instruments, lower lending rates, and better use of SDRs. The inclusion of SDRs rechanneling, support for capital adequacy framework, and efforts to incorporate multidimensional vulnerability into financial access signals real progress. What was once radical is now becoming mainstream. We finally have a consensus, ladies and gentlemen, on reforming the international financial architecture. This outcome document now calls for strengthening global economic governance by enhancing the voice and representation of developing countries in international financial institutions. Let us be clear. Without affordable capital and open markets, progress will stall. High debt premiums cannot be fixed by technical adjustments alone. Credit rating agencies also need to change their understanding of African economies. The Africa Credit Rating Agency is a crucial step in gaining a better understanding of Africa. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, vaivo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ, tũikũendeea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tivanisa.